Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Rapat lanjutan pembahasan revisi Perda Retribusi Izin Tempat Penjualan Minuman Beralkohol kada berjalan lancar lantaran Dinas Pariwisata Banjarmasin kada hadir. Ketidakhadiran Dinas Pariwisata Banjarmasin dalam pembahasan ini kadada alasan nang jelas atau tanpa pemberitahuan apapun. Rapat lanjutan pembahasan revisi Perda Retribusi Izin Tempat Penjualan Minuman Beralkohol kada berjalan lancar lantaran Dinas Pariwisata Banjarmasin kada hadir. Padahal anggota Pansus ingin menyingkronkan data dari hasil kunjungan luar daerah. Ketua Pansus Perda Retribusi Izin Tempat Penjualan Minuman Beralkohol, Muhammad Yamin, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Senin 25 Februari 2019 sangat menyayangkan ketidakhadiran Dinas Pariwisata Banjarmasin dalam rapat lanjutan tersebut, sehingga penyelesaian rancangan peraturan daerah ini tertunda. Semestinya instansi terkait harus lebih proaktif dalam menyelesaikan raperda ini karena berkaitan dengan pendapatan asli daerah. Bahkan nang membuat heran, ujar Muhammad Yamin, ketidakhadiran Dinas Pariwisata Banjarmasin dalam pembahasan ini kadada alasan nang jelas atau tanpa pemberitahuan, sedangkan jadwal pembahasan sudah ditetapkan. Menurut politisi Partai Gerindra ini, perubahan produk hukum sangat penting dilakukan lantaran retribusi izin tempat penjualan minuman beralkohol kada berjalan lancar, walaupun sudah ada aturan hukum nang berlaku. Muhammad Yamin pun menduga kada berjalannya perda tersebut dikarenakan ada pengusaha nang kada memenuhi kewajiban. Kita komunikasikan dengan pihak staf, itu sudah disampaikan dan sudah juga dilakukan mungkin lewat by phone dan undangan, namun tidak ada alasan, artinya tidak ada informasi alasan ada kendala atau ada halangan atau apa kan, atau mewakilkan siapa yang datang ke sini dengan catatan membawa data gitu. Namun tidak ada alasannya itu. Itu yang sangat kami sayangkan. Karena kami berharap sinkronisasi antara DPRD dan dinas pemerintah terkait atau pemerintah kota dalam pembahasan ini agar bisa berjalan lancar. Muhammad Yamin berharap dalam pembahasan pansus nanti, sabarataan instansi nang terlibat dalam raperda retribusi izin tempat penjualan minuman beralkohol kadada lagi nang kada memenuhi undangan rapat, agar pembahasan bisa berjalan lancar wan raperda bisa terselesaikan dengan baik.